niki. Napi kena? Niki simbol atau pelajaran bahwa dengan saq wah gawe haji selesai, bu selesai leq tawaf sa'i niki, jaken teteh dosa. Mones bersih, ie ampun kadu songkoq bereng maraq ni, puteq maraq niki, ne serioq, wah bih dose, wah puteq. Ie kene songkoq puteq niki. Laguq kanak-kanak bajang mangkin celegeh, be kadu puteq ni tao kene niki. Tunas bije jari niki basen ulama, tunas dendeq saq penter doang. Lamun saq tunas saq penter, napi uni dendeq saq tesembelih? Anak uni. Mele lalo sekolah atau mele tegoroq, harus side kembe soh ngoneqan toaqan, kembe anak aku saq masih bajang. Nah, niki saq penter, ceket bejawab. Ya, mantuk ujuk pegedengan mum sembahyang due rekaat. Sembahyang napi niki? Sembahyang isyraq. Usalli sunnatal isyraq rak'atain lillahi ta'ala. Ku sedia sembahyang sunat isyraq due rekaat karena Allah Ta'ala. Nah, dia memang angkah maraq nike, mum langsung mardi atau mantuk juk pegedengan, maka kanat lahu ka ujrati umratin, kanat lahu ka ujrati hajjin wa umratin, kanat lahu ka ujri hajjatin wa umratin, manik Nabi. Maka dengan niki yen mauq pahale maraq pahale haji dan umrah, tamatin, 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 sempurne, sempurne, sempurne. Nah, niki. Nah, niki mangkin sebagai kalu-alu, mudah-mudahan bau siq amalan, nggih. Napi niki ye gampang. Laguq ye berat, sengaq terutama jamaah laki, nggih, demen ku angkah wirid, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Yauq karo makake kepedis elor, kono ni base. Nggih, pedes elor base, nggih. Mele ngerokok. Angkaq jamaah bini jaq, yauq angkaq mele kake, angkaq iye no, ning taun ndeq ngupi amaq kake kelemaq nike rase, nggih. Nah, kebiasaan maraq nike jamaah. Nggih. Ya. Ah, bait upah doang base bapak niki. Laguq sekali-kali nggih, coba buktian niki jamaah nggih. Sengaq ie beleq laloq pahale sendeq teman saq tenasipan juk kanak suci adit mauq gamaq pahale haji dait umrah saq maraq niki sempurne, sempurne. Yakni solat berjamaah subuh, demen wah maraq niki dendeq batal wudu, mum terus tokol sampe entiwoq jelo ukuran setenge pitu, terbit ukuran sepenggalahan nike, mum sembahyang due rekaat, mum mantuk juk pegedengan. Insya Allah, ie mauq ka ujrati hajjatin wa umratin tamah, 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 manik Nabi. Nah, niki amalan. Jari, sengaq ie kembeq, sengaq mangkin maraq niki aran kesulit sedengan lalo berangkat haji dait umrah. Sengaq ie kembeq nah maraq nike, sengaq si sulit niki ndeq naraq balesan. Al hajjul mabrur, manik Nabi, laisa lahul jaza illal jannah. Haji saq teterimaq siq Deside Allah Taala, ndeq naraq pantes sinaq tupaq siq Allah Taala kecuali surgen Deside Allah Taala. Leq sopoq riwayat, dengan saq haji dan umrah niki kawaladin, seperti anak saq baruq telahiran eleq tian i putih bersih. Ya ampun, ampure jamaah. Pada hakikat, eleq pelaksanaan haji, haji niki tawaf, melontar, sa'i, bercukur niki jamaah adalah simbol ulin teparan, pelajaran, pelajaran leq ite. Tetengetan, mbe ruen, saq tawaf jamaah. Napi kenen tawaf? Tawaf niki ternyate lamun meendeng sepintas jamaah, mulai di Hajar Aswad, sudut Sudut Hajar Aswad ikulit mulai, berakhir pituq putaran leq sudut Hajar Aswad. Napi kene, napi maksud? Ternyate maksud niki jamaah, leq dalem kehidupan niki mulai eleq ndeq araq, terus araq, malik tulak juk ndeq araq. Niki kehidupan ite pelungguh tiang sami. Ternyate eleq napi aran tawaf niki gambaran entat suah araq leq bawon dunie, entat yaq jalani hidup niki. Mbe kenen? Araq dengan saq mele becah. Leq tawaf niki nggih. Ei, naraq mun perhatian dengan lamper, dengan lamper kiri, kicaq naen, pokokne saq becah tutuq. Ternyate leq dunie niki araq kadang-kadang dengan saq mele becah sugih, ndeq perhatian, kanggo halal, ndeq halal, riba, ndeq riba, pokok saq mauq doang. Niki gambaran ternyate. Ternyate gambaran jamaah nggih. Eleq entat sano. Terus saq kedue, eleq tawaf niki harus suci dari hadas besar hadas. Berarti leq dalem menjalani hidup kehidupan di dunie niki, saq bertitik awal ndeq araq, tulak juk araq, malik tulak juk ndeq araq, tetu dalam keadaan kita jalani dalam keadaan bersih hati, ikhlas, dalit bersih eleq sifat-sifat saq kekotor, sifat-sifat saq lengeq. Iye entan tawaf masih maraq nike. Dait tujuh putaran maraq nike nggih, sengaq nike gambaran bahwa langit niki tepiaqan siq Deside Allah Taala pituq lampih, bumi niki pituq lampih, lawang surge nerake masih pituq lawang. Iye ampun tawaf maraq nike entan telaksaneang. Iye kembeq lueq dengan beketuan jamaah haji nggih. Iye kembeq Bapak angkaq tawaf kiri lain ndeq kanan. Coba lamun kanan lain jaq rebaq jamaah. Coba bae buktian, kiri niki iye taoq ate leq niki nggih. Coba bae mangkin meleset juk kanan, peneng ke jamaah. Nah, mungkin niki hikmah niki, angkaq dengan tawaf niki kiri doang lain tawaf nggih. Nah, niki sa'i ternyata pelajaran masih jamaah. Mbe kenen sa'i usahe, usahe entan sopoq inaq Nabi, yaitu Nabi Ismail, yaitu Siti Hajar, irupan bijen berusahe berembe entan. Yakni entun leq Sopa, terus lari-lari kecil lampai, demen balik taek jok Marwah. Ternyata Sopa leq dalem usahe leq bawon dunie niki harus tumulai Sopa. Sopa artin kejernihan hati, harus bersih hati, harus napi aran niki, benar, harus tepercaye. Ilet mulai tembeq saran ke berusahe niki. Terus lampaq taek juk Marwah, Marwah lamun tuah mulayan isiq sifat jujur, isiq sifat amanah tepercaye, make Marwah, Marwah arti niki keberhasilan. Sehingge sugul aiq Zam-Zam berhasil inaq atau umah Nabi Allah Ismail. Melontar napi kenen jamaah. Niki gambaran nggih, mudah-mudahan adit saq melet jamaah. Adit saq melet, lamun tuah melet tunah jok Allah Taala, tiang bae ampure jamaah nggih. Tiang masih niki beri kepeng, laguq lamun melet, barang niki sengaq sekerim tekirim, kadang-kadang nangis isiq melet gitaq Ka'bah niki. Alhamdulillah, kadang-kadang lampaq base leq Jakarta, lampaq lalu berhaji. Nah, maraq niki nggih, lamun tuah melet niki berusahe nunah jok Allah Taala, nabung, insya Allah yang kesampean. Napi kenen melontar niki jamaah? Ternyata melontar niki saq pertame lakuan adalah Nabi Adam. Nabi Adam, ampun, Nabi Ibrahim, dait Siti Hajar, dait Nabi Ismail, yang pun telu pelontaran. Ula, wusta, akabah, kodeq, pertengahan, beleq, anak, anak, terus inaq, amaq. Nah, ini ke, iye telu dengan melontar. Dikembeq, sewaktu Nabi Allah Ibrahim teperintah siq Allah Taala cuma bedoe bije araq sekeq teabadian dalam surat Al-Qasas. Dalam surat As-Saffat niki, "Falamma ra'a fil manam anni azbahuka fanzur maza tara." Nabi Allah Ibrahim niki jamaah ampure, termasuk dengan saq paling lome. Paling lome, andi naq tebandingan dengan Lombok lebih lome nie. Ikembeqn, leq sopoq saat manusie sanjung Nabi Allah Ibrahim. Malaekat leq langit bangge. Ikembeqn, leq waktu saq ngorban 1000 unte, ratusan unte, 1000 bembeq entan ngorban. Ndeq mauq bije niki. Mun terus teketuan isiq tetangge Ibrahim, ndeq meq takut bih maraq nike entan maq ngorban ribuan, ratusan, ndeq waq takut bih onte, ndeq takut bembeq. Dendeq saq berupe bembeq atau dendeq saq upan onte, andeq yaq bedoe bije, muq terus tesuruq siq Allah Taala yaq korban sembelih, yaq sembelih. Iye basen Allahu Akbar. Laguq ndeq mauq bedoe bije niki. Waktu saq bedoe bije maraq nike jamaah, Nabi Allah Ibrahim, mun terus demen wah bije niki umur 10 taun atau 11 taun, 12 taun, jangke demen serioq angkaqne sopoq semate wayang bije. Mun terus mensari Nabi Allah Ibrahim, demen leq mensari niki dateng. Dateng sopoq ucapan atau suare, "Ya Ibrahim, aufin nazrak." Ibrahim, laksaneang nazar. Tuis Nabi Allah Ibrahim. Mat dengan tinjot, base kasar, leq malem, tengah malem. Ya, mase kate semuruq gorok anak, base kasar, atau sembelih bije, cuma araq sekeq semate wayang. Lamun naq niki tetu jaq sang setan ni jaq aneh. Tuis wuduq sembahyang malik nunah jok Allah Taala ndeq hidayah. Mesari malik saq kedue kali, dateng malik maraq base saq baruq niki, "Ya Ibrahim, aufin nazrak." Ibrahim, laksaneang nazar. Malik sembahyang ndeq sadu ketelu kali muq iye. Pas, oh, lamun meni jaq, tetu wah ni perentah leq Allah Taala, mun datengin bije baruq umur 11 taun jamaah ampure. Nah, niki Nabi Ismail. Mun terus Nabi basen, "Ya Ismail, Ibrahim, Ismail, aku leq sopoq malem mimpi. Ngimpi kembe teperintah yaq korbanan kamu. Muq terus berembe, fanzur maza taro, nani muq berembe pendapat." Luar biase jamaah. Anak baru beleq. Masih base kanak bise bije jari pelungguh tiang kami masih demen tegel HP. Muq paling mum kangen apapun milik HP sesolah yang belian. Muq terus mangkin yang tesembelih. Muq apu nin bejawab? Napi unin bejawab leq bapan, "If'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Laksanean Bapaq mbe saq tam teperintah siq Allah Taala. Insyaallah ie mendait tiang termasuk dengan-dengan saq sabar lemaq. Allahu Akbar. Nah, niki ruen jawaban kanak saq soleh. Berarti kesimpulan jamaah, lamun tunas bije jari niki basen ulama, tunas dendeq saq penter doang. Lamun saq tunas saq penter, napi unin dendeq saq tesembelih. Anak, unin. Mele lalo sekolah atau mele tegoroq, harus side kembe soh ngoneqan, toaqan, kembe kanak aku saq masih bajang. Nah, niki saq penter, ceket bejawab. Ya ampun, nunas saq soleh, lamun saq soleh maraq niki luar biase. Ya abati if'al ma tu'maru, laksanean Bapaq berembe saq tam teperintah, satajiduni insyaallah minas sabirin, lemaq ie mendapati tiang termasuk dengan saq sabar. Mun terus lampaq jamaah, tenaq leq Mekah leq Ka'bah niki lampaq ojok Mina. Demen dateng tengaq-tengaq langan niki setan sanget siq ribut. Empuh anak buah, nani jaq dendeq bau adin saq dendeq laksana siq Ibrahim gagalan selapuqan nani ni. Dateng setan. Mun terus muncul eleq Nabi Ismail, Nabi Ibrahim, eleq Aqabah pertame. Sengaq saq pertame kali dateng lakat araq Mekah niki Aziziyah, Aqabah saq paling beleq niki. Ape unin Ibrahim? Ndeq maq periak leq bije, saq araq sopoq laloq aran muq tige miaq goroq, ye sembelih. Munggaq araq sekeq gamaq ticam siq Allah Taala ye sembelih. Muq ape kunin? Alah, ni adalah perintah Allah. Minggir kamu ya lain. Muq ye pun demak batu siq Ibrahim. Bismillahi Allahu Akbar. Rajman lisyayatin. Mun lempar siq ulah mun telah. Nah, ie mangkin tetirut maraq nike melontar. Laguq napi kenen? Nike pelajaran leq pelungguh tiang sami. Ndeq naraq eleq saq taoq saq melontar mangkin niki setan nike ndeq naraq. Cume sebagai simbol, sebagai pelajaran bahwa saq entam lempar maraq niki siq batu, setan saq araq eleq rage pelungguh tiang sami niki usir. Tondong boq, engkah kancean. Ie kene. Adit usir, adit apa aran tondong boq, adit engkah kancean. Laguq ape? Dimintu engkah gaweq kebagusan, bareh malik kancean setan. Nah, ie sane pun demen laloq setan nike. Ie ampun ampure jamaah. Lamun mele selalu tepeliharaq siq setan, insyaallah lueq entat berzikir, lueq entat beramal, lueq entat lo ngaji maraq niki nggih. Muq apabile miaq tame pegedeng atau bedait semeton jari diriq lupaq ucap salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan selamet. Waalaikumsalam. Dait side endah mudah-mudahan selamet. Ndeq nengkah nike doang jamaah. Apabile miaq tame leq pegedengan, ndeq naraq dengan leq nike. Waktu araq sebinian, ucap salam. Sengaq leq nike masih araq setan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudahan selamet. Jawab siq semestine, siq keluarge, waalaikumsalam. Romboq basen ulama, bace kulhu mane-mane sekali atau telu kali, terus qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binnas, selawat sekali. Dia muah bace kulhu maraq nike, yang tengah-tengah rezeki siq Allah Taala, dia muah bace qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu binnas, setan niki loyo, dia muah bace selawat, muh seteruk setan leq pegedengan. Buktian. Sai saq girang ndeq akor kance selakian atau bije jarin, buktian amalan saq niki. Insyaallah yang tebeng kedamian, kesejahteraan, betah, demen, adem, ayem, rasen eleq pegedengan. Laguq setiap tame pegedengan niki araq ndeq araq dengan ucap salam. Bace ape? Kulhu telu kali, qul a'udzu birabbil falaq telu kali, qul a'udzu birabbin nas telu, selawat mane-mane sekali. Laguq lamun mepot laloq, bace kulhu sekali, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas sekali, insyaallah setan niki neraq langan, yaq digode pelungguh tiang sami. Buktian niki jamaah nggih. Lueq dengan wah lalo jok niki, jok niki. Ternyate niki mun amalan tetum tebeng keamanan siq Allah Taala, keberkahan leq dalem irup rumah tangge siq Deside Allah Taala. Nah, maraq nike. Nah, niki artin melontar jamaah. Terus terakhir napi artin tahallul? Tahallul niki Gunting, base Imam Syafi'i niki paling ndeq telu helai rambut, telu rambut niki paling kediq, teteteh. Nah, niki napi kenen? Niki simbol atau pelajaran bahwe dengan saq wah gawe haji selese, mu selese leq tawaf sa'i niki, jaken teteh dose. Mones bersih, ie ampun kadu songkoq bereng maraq ni, puteq maraq niki. Ne, serioq, wah bih dose, wah puteq. Ie kenen songkoq puteq niki. Laguq kanak-kanak bajang mangkin celegeh, be kadu puteq ni tao kenen nggih. Ndeq jaq bedose, laguq ie kenen maraq niki. Ie ampun jamaah haji, kadang-kadang lamun ndeqman selese sa'i tawaf atau berhaji, ndeqman kadu maraq niki nggih. Nah, niki pertande bukti bahwe wah teteteh dose setenteh bulu saq baruq niki, mun terus puteq bersih maraq songkoq niki, kawaladin seperti anak saq telahiran leq tian inaq. Niki kenen leq haji niki jamaah nggih, setiap langkah, setiap saat, setiap iaraq makne, iaraq kenen, iaraq arti. Berarti selapuq ibadah niki jamaah nggih, sengaje Deside Allah Taala seboqan juk pelungguh tiang sami. Ndeq tebaraq bahwe leq pegawean-pegawean saq lakuan niki, ie langsung riden Allah Taala atau langsung teterimaq siq Allah Taala, nenten tebaraq siq Deside Allah Taala, nenten teperitoq siq Deside Allah Taala. Sengaje Deside Allah Taala seboqan niki, adin saq manusie niki selalu girang demen gamaq gaweq kebagusan. Ie basen ulama atau basen Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, napi basen Sayyidina Umar bin Khattab dalam kitab Nasaihud Diniyah niki karangan sopoq ulama Indonesia, yaitu Syekh Muhammad Nawawi Ibnu Umar Al-Jawi Al-Bantani. Nah, niki napi basen beliau dalam kitab niki, saq dateng basen Sayyidina Umar, qala Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Napi basen, "Innallaha ta'ala katama sittatan minal khisali fi sittatin minal asya." Deside Allah Taala sengaje sediahne Allah Taala niki ndeq baraq pelungguh tiang sami mangkin niki jangke melinggih, mu ie taoq riden Allah Taala, colok demen seneng Allah Taala, laguq ndeq tebaraq, ie taoq pahale saq beleq, ie taoq saq demen, ie taoq saq ride, sengaje seboqan siq Allah Taala. Meno jugaq jamaah, uiq uah puase sebulan niki. Padahal manik Nabi, sai-sai puase sebulan, muq terus dalam keadaan iman Islam, berharap juk Allah Taala, teampunin ruen dose salaq saq wah lalu, teampunin dose salaq saq akan dateng. "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Maraq niki manik Nabi, jaminan, wah tampun dose salaq. Laguq sengaje Allah Taala ndeq peritoq, ndeq baraq, ndeq tebaraq pelungguh tiang sami. Napi maksud Allah Taala? Pertame, Deside Allah Taala, leq dalem katamar ridha fi ta'atin minat ta'ati. Nah, Deside Allah Taala seboq keredaan. Entan saq rede, demen, cinte Allah Taala, leq sopoq panjang saq begawean, leq hal saq solah, rede santer siq rede Allah Taala, santer siq demen. Laguq ndeq tecerite, ndeq teperitoq. Napi maksud Allah Taala? "Liyajtahidan nasu fi jami'it ta'at rajaan yusaddiquha." Adin saq pelungguh tiang sami niki, ndeq tebaraq niki, adit saq gaweq, berembe pun kelueq ketaatan niki, berembe pun kelueq saq aran kebagusan-bagusan, tetep tegaweq. Ndeq tuah bedean saq no leq saq ni, sengaq ie kembeq, sengaq ndeq taoq embih jage taoq riden Allah Taala. Nah, niki maksud Allah Taala. Laguq pada hakikat yakin jamaah tiang ya, hakul yakin bahwe pelungguh tiang sami niki jaq wah teredaq siq Allah Taala. Laguq sengaje Allah Taala seboqan niki, "Liyajtahidan nasu," adin saq bersungguh-sungguh manusie, yaq boyaq tuntut ruen rede Allah Taala melalui amalan-amalan, pegawean-pegawean saq bagus. Nah, niki maksud Allah Taala. Niki maksud, niki kembeq. Nah, berarti wala yajuzu, basen ulama, wala yajuzu, ndeq kanggo lana untuk ite niki ayyahqira ta'atan walau saghiratan jiddan. Ndeq kanggo remehan, ndeq kanggo entengan kebagusan niki sekalipun kekodiq maraq kekodiq kuman. Contoh, mangkin nyangke liwat, misalnya leq lorong maraq niki atau gang, atau yam tame juk pegedegang. Mu araq batu, araq dui niki nggih, mem koeh siq nae, ndeq berat jamaah. Nah, laguq ie sebab batu saq kodiq niki kesandek dengan, musibah saq beleq, misah terjadi. Nah, ie taoq riden Allah Taala sanget beleq. Sebab nike ie sebab taoq selamet leq dunie sampai akhir. Nah, nike ruen. Ndeq kanggo entengan, sekalipun kodeq maraq nike. Tetep gaweq, sengaq mungkin ie taoq riden Allah Taala. Nah, niki maksud Allah Taala, ndeq cerite pelungguh tiang sami, riden Allah Taala leq pegawean saq mut lakuin niki, wah santer siq ride, laguq ndeq tecerite, ndeq tebaraq, adit saq selalu gaweq saq nguiq macem saq teperentah siq Allah Taala, saq teperituq isiq Nabi. Sengaq andin ie teperituq, sekeq ibadah niki, ni wah tawah mauq meriden Allah Taala, ni wah insyaallah ie tao maq tame sebab niki tame surge. Oh, jari pelungguh tiang sami saq lain, wah, cukup, wah, araq, wah, niki. Nah, maraq nike jari. Wah, araq mauq riden Allah Taala. Araq yaq andelan lemaq di hadapan Allah Taala. Jari, ndeq tegaweq saq lain. Nah, niki sebab, niki maksud Allah Taala niki saq sebuat keredaan leq pegawean saq selalu gaweq. Malah iliq mulai akil baligh. Sampai mangkin. Ie lueq tajah teperituq siq alim ulama, baik nike manik Allah Taala, sabda Rasulullah, atau kata-kata alim ulama, amalan-amalan saq maraq baruq niki. Laguq ndeq taoq mbe jage taoq riden Allah Taala. Saq kedue, jamaah, wa katamal ghadabah. Deside Allah Taala sepuq sipat menggah, sipat sili, base kasar. Ngutung dengan lauq niki, sili niki, gadap niki mun sepuq siq Allah Taala, fi maksiatin minal ma'asi. Eleq sopoq maksiat, saq mut gaweq daripada beberapa maksiat. Sengaq perentah niki Allah Taala akan dateng, larangan niki Allah Taala akan dateng. Kadang-kadang mut gaweq maksiat niki bahwa telarang siq Deside Allah Taala. Laguq ndeq teperituq, mun ndeq langsung tesiksa siq Allah Taala, tesebuq. Sengaq ie kembeqn? Sengaq mungkin andin ie teperituq, andin ie tebaraq, misal, oh, tie jauh gaweq maksiat, mun langsung siksa siq Allah Taala. Aneh aku jauh kedung, kejaq aneh adeq ke bae aneh, siksa-siksa, gaweq bae. Nah, diriq saq maraq nike. Jari araq langan tiaq tebeng muhlah tempo siq Allah Taala, yaq taubat atau ke yaq tunas ampun dose salaq jok Allah Taala. Lebih-lebih eleq bulan semangkinan niki, wah bulan puase, wah selesai hubungan kance Allah Taala, insyaallah tampunin atau dapat napi aran niki, riden Allah Taala. Nah, malik hubungan kance manusie, hubungan kance semeton jarit, kance selakian, ye ampun saling tunas ride, tunas maap, dose salaq, baik siq uni, siq entan, ataukah siq pegawean, ye ampun taraan halal bihalal, saling halalan, saling maafan. Sengaq ie kembeq, ye ampun tesebuq siq Allah Taala maraq nike samaan jamaah nggih. Lamun ie teceritaq, berembe nangkin dengan saq wah girang oros banteng dengah. Misal, mun terus dimin wah nike mun becerite, angkaq maq endeng maap, maq kake aku oros banteng, misalnya, sang tele makan batik leq bongkoq, langsung tetebek, maq nike nggih. Nah, ye ampun tesebuqan siq Allah Taala, dendeq saq maraq nike. Nah, niki. Nah, niki tesebuqan sipat gadap niki. Padahal lamun umat-umat saq laeq jaq, ya Allah, jamaah, maraq nike entan gaweq maksiat langsung tesiksa siq Allah Taala. Langsung tebeng azab. Laguq lamun ite mangkin ande tegaweq maksiat niki nggih, mu araq entan tebeng leq dalem kehidupan niki cobaan, ujian, niki baruq persekop, jamaah. Wang mukaq araq niki nggih. Lamun Nabi Adam, Nabi Adam, Allah, Nabi Adam niki jamaah nggih, berembe kedekan jok Allah, cuma sekeq mun larangan, larangan Allah, "Wala taqraba hadzihi syajarata." Adam, mu kanggoan ape saq araq leq surge, cuma sekeq kendeng manik Allah Taala Nabi, "Wala taqraba," dendeq rapet-rapet, "hadzihi syajarata," pelung kayu ni. Dateng setan iblis. Setan iblis waktu nike kanggo tame surge nerake, surge jamaah. Apun Adam, arti larangan saq baruq nike, kayu saq yam dapet atau yam saq dateng nini nani aran kayu khuldi. Artin khuldi kekel. Lamun yaq dateng, mum kelor, yam kekel leq surge, terpancing Nabi Adam. Siq rayuan setan niki, bujukan setan. Datenglah Nabi Adam. Mun terus dimin amal nike bedekat siq Allah Taala, mun terus tecabut libas, pakaian. Mun jangken bese bini selaki niki kance Nabi Hawa, tepisah siq Allah Taala, tepentun juk dunie. Niki ruen sikse jamaah. Laguq pelungguh tiang sami, masya Allah. Sekalipun tejaq due telu kali atau berkali-kali gaweq maksiat, tantih siq Allah Taala julu tebeng temulah tempo yaq bertobat, ataukah tesebuqan aib niki siq Allah Taala. Nah, niki luar biase umat Nabi Muhammad. Muhammad. Ya ampun, Nabi beruntung jemaah, manik Nabi. Nabi manik Nabi, tuba, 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 beruntung, beruntung, liman lam yarani wa amana. Beruntung dengan saq ndeq wah bedait kance aku 1500 taun jarak dait Nabi. Mut terus laguq beriman, sadu percaye, mut ikuti Nabi. Nah, niki beruntung pelungguh tiang sami. Wawina maraq niki tebeng kemuliaan-kemuliaan berbeda dait umat-umat saq julu. Lamun umat-umat saq julu, umat Nabi Lut misal, gaweq maksiat, langsung teturunan ujan batu, mati jamaah. Atau saq lain langsung tebalik ruen marun binatang. Nauzubillah summa. Laguq pelungguh tiang sami jaq tantih siq Deside Allah Ta'ala. Tesebutan sifat gadab atau sifat saq menggah Deside Allah Ta'ala leq larangan saq wat gaweq. Saq tetelu jamaah, Deside Allah Ta'ala, wa katama, Deside Allah Ta'ala sebutan. Napi mun sebuq siq Deside Allah Ta'ala, Lailatal Qadri fi syahri Ramadhana. Padahal wah jelas manik Nabi nggih, iltamisuha, Lailatul Qadar niki adalah boyaq manik Nabi eleq malam-malam saq 10 terakhir bulan Ramadan. Wah jelas manik Nabi maraq niki. Wah tebeng gambaran. Laguq boyaq eleq malam-malam saq ganjil. 21, 23, 25, 27, 29. Sengaq ruen kelebihan dengan Lailatul Qadar. Misal mun pelungguh tiang sami ndeq yaq mauq langsung. Sengaq dengan saq mauq niki saq langsung dekat gati juk Allah Ta'ala jamaah. Laguq bertepatan misal leq malam saq nike tenuntun, nyangket ibadah, nyangket usap tasbih, make pahale pade mauq maraq 1000 bulan. 1000 bulan niki 84 taun ibadah siq semalam niki, siq sejam atau siq detik saq nike. Nah, niki sengaje tesebuq siq Allah Ta'ala napi maksud? Sengaje Deside Allah Ta'ala sebuq Lailatul Qadar niki ndeq teperituq juk ite adit saq tetep jagaq, adit saq tetep mawas diri, adit saq tetep bejage ibadah, ndeq kepede-pedean antare malam-malam saq seganjil dait malam saq ndeq ganjil atau malam-malam saq lain. Sengaq ie lueq malam saq ganjil niki 21, 23, 25, 27, dait 29. Lamun tebaraq, oh, nani jaq, leq puase saq ni jaq, tanggal 27 malam Jumat saq uwiq ie terantun Lailatul Qadar. Enggaq loh tejagaq niki jaq. Banian te bapak-bapak niki jaq ndi seduh kupi due lumur ukuran, pokok saq ndeq ngandung. Tengerukuk lah ukuran. Lah, ndeq taq tebaraq maraq nike. Ie wawin maraq rahasia siq Allah Ta'ala, adit saq tetep mawas diri, tetep jagaq, tetep berjuang, mbih age antare malam saq ni, malam saq nu. Nah, niki hikmah Deside Allah Ta'ala sebuqan malam Lailatul Qadar niki, adit saq tetep selalu dekat juk Allah Ta'ala, berharap adit teterimaq ruen amal ibadah dait pahale saq sanget beleq leq hadapan Deside Allah Ta'ala. Saq keempat, jamaah nggih, Deside Allah Ta'ala sebuq napi aran niki sifat kematian. Nggih, sifat wa khatamal mauta fil umri. Nah, niki hikmah. Sengaq saq aran mati niki mudah-mudahan tetep sehat panjang umur julu nggih, amin jamaah. Adit saq lueq amal tegamaq. Sengaq saq aran mati niki selapuq takut jamaah. Ie kembe angkat takut sengaq ndeqman araq amal lueq. Ayat kedue sampun takut teterimaq ndeq tendiq amal niki, saq ketelu selamet ndeq leq Mungkar Nakir niki ampun takut. Laguq pada hakikat jamaah, berembe pun entan takut niki saq aran kematian niki wajib tiaq daitin, sekalipun nyebo leq dalem peti saq belenting saq maraq niki tun berlapis-lapis, misal gembok atau serak pakem niki pasti tiaq daitin nggih. Nah, sehingge napi maksud Allah Ta'ala araqan kematian niki? Base manik Nabi, "Al mautu ghanimatun." Mati niki hakikat saq sebener niki, yaq lalo tulak bait upaq. Upaq saq kembe? Upaq lelah ngaji maraq niki. Wah tejanji siq Nabi, tokol araq sejam niki, nggih, leq maraq entan saq niki dengan ikhlas, make lebih bagus sembahyang 1000 rakaat, lebih bagus hadir eleq sembahyang jenazah 1000 jenazah. Nah, niki ruen kelebihan. Nah, upaq-upaq saq maraq nike, janji-janji saq maraq nike, baik janji niki dateng leq Allah Ta'ala, janji niki dateng leq Nabi, "Innallaha la yukhliful," make araqan siq Deside Allah Ta'ala sifat mati, yaq lalo tempuh bait upaq. Nah, niki hakikat jamaah nggih. Nah, laguq ie kembe angkat ndeq teceritaq. Ie kembe angkat ndeq teceritaq mati niki siq Allah Ta'ala, mun sebuq siq Allah Ta'ala. Nah, wa khatamal mauta, sengaje Deside Allah Ta'ala sebuq saq aran sipat kematian leq sopoq panjak niki, sang bareh, sang laun, sang lemaq, adit saq tetep jage jamaah, adit saq tetep enget saq aran kematian niki. Sang lamun te ndeq pacu bareh, laun, lemaq, elaq. Nah, oh, maraq nike. Sengaq manik Nabi, umat kaku no umur baina sittin wa sab'in, antare 60 dait 70. Nah, waktu tepanen wah maraq nike, bainal sittin wa sab'in, antare 60, 70. Laguq-laguq araq jamaah mangkin saq lebih leq nike, niki adalah satu kemuliaan saq tebeng siq Allah Taala. Laguq saq paling bagus manik Nabi malik leq sopoq hadis saq sahih, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Saq paling bagus manusie niki saq belo umur, laguq bih sinisiq siq kebagusan umur niki. Bih sinisiq siq kebagusan. Wa syarrun nas, malik selengeq-lengeq manusie, man tala umruhu, belo umur, laguq lengeq pegawean, bejingklak doang leq bawon dunie. Nah, dengan lalo ngaji tiur, dengan lalo ngaji tiur. Nah, jadi maraq niki nggih, laguq pengajian, ndaraq mauq ape-ape base. Sekalipun bedangdut laguq ngaji, imbang nie ndeq lalo ngaji nggih. Nah, maraq niki nggih, luar biase. Nggih, bedangdut laguq leq taman surge tao tokol maraq niki. Luar biase. Insya Allah, yat mauq balesan lekan Allah Taala. Jadi, napi maksud Deside Allah Taala sebut aran mati niki? Kaila yahqira ahadan atau laila yahqiru ahadan minhum, wa kaila yatlubud du'a minhum rajaan yusaddiful waliyyu ahad. Nah, niki ie sebab kematian niki tesebut side Allah Taala, fayambagi hina izin likulli ahadin ayyasta'idda lil mauti fi kulli waqtin bil ibadah. Maka sepantes bagi tiap seseorang niki, ya, persiapan diri untuk kematian. Ampure jamaah. Berembe pun kesugih te leq bawon dunie niki, ndeq naraq cerite dengan jauq harte bende ninggal dunie. Berembe pun tam lelah pontang-panting diriq, mbih timuq lauq daye bat, sim lalo boyaq diriq, siksa diriq, mem kumpulan harte bende niki, belum tentu miaq jauq. Sengaq manik Nabi dalam hadis sahih, "Yutbi'ul mayyita salasun." Saq iringi, saq atong mayit jok kuburan niki araq telu. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Pertame, keluarge, teponggoq siq keluarge. Wa maluhu, harte bende tipah galang, pokok jauq siq nike. Saq ketelun, wa amaluhu, dait amalan. Wa yarji'ani isnan, manik Nabi, tulak due. Mbe ahluhu wa maluhu. Entat saq berjanji setie leq bawon dunie doang kance tindoq tuis masih bekelor. Laguq tulak doang ndaraq kami lendot. Tipah saq jauq nike masih tulak. Nah, niki pelajaran beleq leq pelungguh tiang sami bahwa leq dunie ndeq boyaq dunie doang. Berembe entan saq siksa diriq leq dunie, ie entat maeh gamaq boyaq jari sangut leq akhir. Adit saq beruntung, adit saq bahagie. Sengaq ndeq naraq yaq kance, wa yabqa wahidun, manik Nabi dalam hadis sahih. Tinggal yaq kance maraq sekeq saq paling setie, amaluhu, pegawean. In khairan, manik Allah Taala, fa khairun. Wa in syarran fa syarrun. Lamun solah jaq, solah pendait. Lamun lengeq jaq, lengeq pendait. Ane. Ite doang jari kance. Jari lamun wah maraq nike entat tebeng gambaran siq Nabi jamaah. Jari dunie ni kanggo kejar seberembe-rembe entan. Boyaq-boyaq jamaah kanggo. Tesuruq tanjuran laguq adin seimbang gamaq. Mbe entan saq boyaq dunie, maraq nike entan boyaq akhirat. Alhamdulillah, mangkin boyaq akhirat wah lebih 5.30, lemaq sambung malik nggih jamaah. Insya Allah nggih lemaq sambung malik. Jadi kesimpulan jamaah, leq entat saq irup niki tesuruq lueq-lueq berselawat jok Nabi. Sekali tebales 10, 10 tebales 100, 100 niki tebeng kebebasan due, lamun berselawat 100 jelo, yakni pertame bebas dari sifat munafik, kedue bebas leq api nerake. Nah, niki luar biase. Ketelu niki jamaah, bahwa selawat niki jaq wajib hukum yaq teterimaq siq Deside Allah Taala, berbede dari saq lain-lain niki jaq ban taoq yaq teterimaq dait ndeq, pokok berharap jok Allah Taala. Jadi dalam hirup dan kehidupan niki jamaah, insya Allah selalu tiang mauq riden Allah Taala. Laguq sengaje Deside Allah Taala sebuqan keridean niki, adit selalu mawas diri, adit selalu enget, adit selalu tetap boyaq, adit saq bersungguh-sungguh leq dalam ibadah untuk persiapan dunie sampai akhirat. Tepesen siq Nabi, dunie pacu-pacu, akhirat lebih-lebih. Sengaq al-akhiratu khairul laka minal ula dalam surah As-Sabihis, akhirat niki lebih bagus ketimbang dunie. dunia. Akhirat ndaraq ujung pangkal, jamaah. Lamun dunia araq batas tertentu, laguq akhirat ndaraq ujung pangkal. Mudah-mudahan ite selapuq niki ticanin kesehatan, keapiatan, panjang umur, saq berkah Deside Allah Taala. Mudah-mudahan mauq sekalipun sekalimat dua kalimat mut amalan, insya Allah saq maraq pesan saq baruq niki, amalan saq kari sekeq niki, insya Allah sekali-sekali gamaq dalam umur irup, yakni sembahyang berjamaah, demen kah sembahyang berjamaah baik leq gedeng atau leq musala atau kali leq masjid, mum terus tokol sampai tiwoq jelo, mum terus sembahyang dua rakaat isyraq, insya Allah ya mauq pahala haji dait umrah. Nah, niki sebagai awal-awal jamaah nggih. Mudah-mudahan lamun amalan, insya Allah, ye langan jaq mauq ridho Allah. Terakhir jamaah, setiap ndeq lupaq, setiap tame pegedengan, ucap salam, naik kanan, bace kulhu sekali lamun paling belum repot. Saq kedue, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, dait bace selawat. Insya Allah, yam tebeng kedamenan, kesejahteraan, kebahagiaan, dait yam tebuka rezeki, insya Allah Taala, min haitsu la yahtasib. Amin ya rabbal. Mungkin sekedar niki saq bau tiang atur, kurang lebih tiang tunas sampure, agung sinampure, anin araq uni entan atau saq penyampaian niki salaq, memang niki adalah kejahilan tiang nggih, sangat baru berajah maraq niki nggih. Tiang tunas maaf, beribu maaf, silaq ya tutup majelis niki siq beriuk-riuk berdoa. Mudah-mudahan tekabulan selapuq hajat siq Deside Allah Taala, tetap sehat panjang umur, ticanin dalem juk Mekah Madinah, sendeq man meninggal dunia, dait ticanin husnul khatimah. Amin ya rabbal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسوله وسيلته، وأنت لها يا إلهنا من كل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا، وارزقنا حسن النظر فيما يرضيك عنا. اللهم علمنا مما جهلنا، وذكرنا مما نسينا، وفقهنا يا الله في الدين، واجعلنا من العلماء العاملين مخلصين له الدين، واجعلنا خير الناس أنفع الناس في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نستودعك ونستحفظك ما سمعنا وما درسنا في هذا المجلس، فاردد علينا عند حاجة إليه، فاردد علينا عند حاجة إليه. اللهم اكتب السلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والزوار والمسافرين في البر وبحرك وجوك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا، وعلى طاعتك وشكرك أعنا، وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جميعا توفنا وأنت راض عنا. اللهم يا الله أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.